Joynarung Reang langma cholangjakha. Hwnkha khe a langma chomani no chwng boni nukhungni borok rok jebhabe bwkha riyogwi tongkha, chwngbo ompi Tipra Motha, Tiprasano hamjaknai wngwi chwngbo obo hai kheno bwkha riyok laiwi tini oro boni nukhungo phai sok phai laikha. Ompi Block Tipra Mothani bisingtwi khoroksa Tiprajwk belai uanamasingcha khai langma kwmamani tini o kokthai kothomarokno khwnawi Ompi Block Tipra Motha Block President Sanjoy Jamatiani bisingtwino tini nukhungo thangwi chubachu rwimani mangpili kasai phaikha. Sanjoy Jamatiani logio thangwi sogwikha Sukendu Koloi, Raju Debbarma, Indrajit Debbarma, Suresh Koloi, Binindo Debbarma a kusongrok thangwino tini Joynarung Reangni nukhungo thangwi sajlano chubachu yapharmani mangpili. Ompi Block President Sanjoy Jamatia o khoroksa Tiprajwk Joynarung Reang bo thwimani kokthai kothomarokno khwnawi belaino kha khamani kokbo haino sawi khwnarikha kokthum thumnai koktwma thumnairokni bwskango. Sanjoy Jamatia o kokrokno sawi khwnarikha bo tini Joynarung Reangni nukhungo sogwi. Tamo hinkhe tini mohai Tiprasa kami amchairogo khai tini mohai kheno belaino uanamasingcha patimungrok patiwi langma kwmao mwtai chawi thango. Ahai kheno tini Joynarung Reangni sago kaisa patimung patiwi mwtai chawi thangkha hinwi sawi khwnarikha. Narwng Reangni sajla tini buma thwimani hai khe ba tini bini buma mwtai chawi thangmani o kokthai kothomarokno sawi khwnarikha Ompi Block President Sanjoy Jamatiano. Tini o kokrokno sawi khwnarikha Joynarwng Reangni sajla bini buma tini bwtharjakmani obo hinwi sawi khwnarimani bisingtwino tini belaino kha khamjakha Sanjoy Jamatia. Sanjoy Jamatia bo o kokrokno sawi khwnarikha Joynarwng Reangni sajlano thwinai borok thwi thangkha nukhungni kahamni bagwi oborok se uansugwi tongsidi hinwi sawi khwnarikha tini o Joynarwng Reangni sajlano. Jotono puilao hambai. To tini chwng oro Rajaram Para phai sok phaijak. Thangnai 14 tarik October o oro Rajaram Para o kaisa chikinsa ghotona phano hinmano. Abono twi chini bukhukjwk Joynarwng Reang langma cholangjakha. Hwnkha khe a langma chomani no chwng boni nukhungni borok rok jebhabe bwkha riyogwi tongkha, chwngbo Ompi Tipra Motha Tiprasano hamjaknai wngwi chwngbo obo hai kheno bwkha riyok laiwi tini oro boni nukhungo phai sok phai laikha. Tini oro sok phaikha chini Ompi Block Committee hai khe ba Ompi Block no naikolwi tonglainai Tipra Mothani joto warrior jemon Sukhendu Koloi tongo, Raju Debbarma tongo, Suresh Koloi tongo, Krishna Reang tongo, tarpor Binondo Debbarma tongo, Indro Debbarma tongo, bono khobwi chini oro kamini bukhuk rokbo tongo. Tini thwinai nukhungni bwsala bo tini tongjago. Kaje chwng obono sanani naio je chwng chini dophano chwng kaham kwrwng tongrwna muchugo, haiya khe ba boni langmano je Ishwar chuba sak jora kwthang tongrwna muchukmani, phiya ba Ishwarni lila no ma hapionai. Tini langma chongwi o hayungno yakai thangjakha. Hai phano boni attani santi manthung, boni pholani santi manthung, abo chwng Ishwarni thani suri laiwino. Bono chwng Tipra Motha Ompi Block Committee ni pokho theke je chukmani jora phano bono chwng tini yak pholok laikha, hai khe ba kisa chubachu yapha laikha.